Safe, Schütz. Duloj. Die ganze Brut. Die ganze Familie ausgelöscht. Ein Kojote. Und die sind so bös, oder was? Bitte, nochmal gespeichert und nochmal da. Der Eddie. Ja, die Blechhiwi. Probieren wir's nochmal. Ich mein, Granaten hab ich genug schon. 48 Granaten, da geht was. Und da drunten hack ich mich da runter. Wahrscheinlich, oder? Hätt ich gesagt. Ich mein, das letzte Mal, wie ich drin war, war ich auf Level 1 oder so. Oder Level 2. Jetzt sind wir Level 10. Ja, Mann, ich kann, was geht da drin? Die Androiden, bin wieder zurück. Bewaffnet bis an die Zähne. Du, warte mal. Der Revolver. Die hab ich gefunden, oder? Schaden 13. Schaden 17. Eine Splittermine, Granaten, ich mein, die brauch ich gleich, oder? Die Plasma, die ist leer. Die Einschussflinte. Der Jagdrevolver. Schaden 31. Respekt. Moment. Das Gut ist grad. Da hab ich keine Munition. Zum Reaktor. Ed, geh mit. Warte, warte mal. Ich teil mir auch nicht selber von den Latzschuss. Und sie treiben hier ihr Unwesen. Oh, da ist er schon. Vorsicht, Kiwi. Du blöde Hammer, gehst du da? Braucht er nicht auf die Schnauze? Aber so nicht. In den Tisch reingeschossen. Pass auf. 6 % auf den Schädel. Jawohl. Da hat noch was. Und es rumpelt im Karton. Bei mir genauso. Du Heiliger. Mein Haxen ist hie. So, dann mal sagen, das eiserne Herz gebrochen. So, mein Ed, bist du auch da? Pass auf. Ruhige Hand. Rebound. Die Karawanenspeise. Eine Schote. Bei meine. Die brennt durch. Da scheitern wir Weltmeister. Wieso mit der Kiwi bist du runtergekommen? Da war noch was. Oh Gott. Noch fünf Stück. Das rumpelt hier. Bitte rumpelt. Meine Minen, hab ich die do? Die brauch ich gleich. Schrottkiebi, immer doch. Ja, die ballern doch fleißig mit die Raketen. Au. So richtig feine Art. Die Waffensteuerung reduzieren. Was bin ich süchtig? Süchtig nach Gewalt, tät ich sagen. Wobei, auf den Schädel schie, 95 Prozent. Man muss sich grad treffen. Wobei, gespeichert hab ich, gell? Kann ich mir ausschauen, wo die Bumse sagen. Wo weiter, wo bewegt. Ey, den hat er mich gut getroffen. Die Beine verkrüppelt, jeder. Ja. Also Burma, eine haarige Sach. Kurze Verschnaufpause. Meine Stimpacks, gleich wieder verbraten. Kein Wunder, gell, bei meiner Spielweise. Wo is denn der eine? Der is schon angeschlagen. Braucht mehr Granaten? Ich hab noch was. Ja, aber genauso. Gehen denen die Munition aus? Auf die Entfernung schlecht, oder? Mit der Knarre. Hallihallo. Also, einer is hie. Ich hab die Empfehlung. Der fliegt voll um. Vor mir oben. Da bist du im Terminator. Knockt die aa hi? Oida, drei Stück ausgeknockt. Bei de Raketen, die bringen Kohle. E Plasmamine, was is des? Net daaführen. Des hat mich wohl schon erinnert. Plasmagewehr. Respekt. Do war noch so e Kiwi, gell? E Kernspaltbatterie. Braucht ma die? Ich weiß gar net. Wobei, do wo ich erinnert. Do hat er scheinbar grad die Dier uffgemacht, schee. Un dann diese Deppen rausgekommen. Aber zu meinem Leid haben wir nur zwei. Wobei, zwei, schee, was red ich? Do sin noch fünf am Werk. Für Blechgewinn. Ah ja, do bist du. Alter, der hängt do an der Mauer. Der kriegt was auf die Schnauze. Fliegt. Hey. Was guckst du? Bei der Granaten 120. Wer schießt do? Alarm. Einsatz tödlicher Gewalt. Du, geh halt die Schnauze. Bleib drin. Freunde, ausgeknockt. Nach Strich und Faden, schee. Der macht kein Mucks mehr. Aber meine Gesundheit leidet. Massiv. Bei der Trinkpause. Stimpack, zwei Stück. Die Karawanenspeise. Friss die. Danny Boy. Rein damit. Und Cram. Vertrag ich schon. Do is immer Eddie, der liegt do rum. Wobei, wart einmal. Das Gestell. Halt drauf. Hey Mann, mit Bravour. Haben die Munition? Net, gell? Einen Schrauber. Schrauben tun wir net. Wo war das? Mehr Kiwin? Da fliegt der Wurm rum. Ein frischer Mais, her damit. Bowie-Messer, wie viel hab? Meine Fähigkeit 50, toll, hab ich nix. Ja, was is denn der? Da schun her. Wurm, Respekt. Da san mer richtig dran. Fünf Plasmagranaten und der braucht er. Let's live. Ein 50er Kisten? Scheiße. Vielleicht sollt ich dringend aufleveln. Auf 50. Da san mer jetzt. Was suchen wir da drinnen? Ich weiß gar nicht. Ich renn zwar da rum, aber was ich da tu, weiß ich gar nicht. Raketensilo. Lonesome Road erreichen. Halt Lonesome Rider. Der Lonesome Road. Beide nochmal. Go home. Wer geht heim? Hopeville.